Marko 14. Saqala ukufunda verse 60. My brother. Marko 14. Saqala ukufunda verse 60. Indlovu enkundleni. Waphakama ke umbingelelo omkhulu. Wabuza uYesu esithi, "Phika, watsho, ithini impendulo yakho?" Kodwa yena wahlala wathi tu akaphili. Waphinda umbingelelo omkhulu wambuza esithi, "Unguye na uKristu, unyana walowo ungokubonga?" Wathi ke uYesu, "Ndinguye. Nangoku niyambona unyana woluntu ehlele ewongeni wasomali, nimbone siza ngamafezulu, wazikrazula ingubo zakhe umbingelelo omkhulu esithi, sisawafunelani na amanye amalungu? Nikuvile ukwenyenyisa kwakhe, nithini na nina elisifundileyo ilizwi lenkosi. Inkosi ehlala emazulwini masikelela ukufunda kwelizwi layo kuphuma phakathi. Zizinto zimbini ndihlale phansi. Andinawo umnqweno wokuba ndichithe ixesha leni ngento eseyigqibile. Ngoba apha sizangaze ukuxoxa. Eyona nto soyenza kugqithisa usana kunini. Ngoba isigqibo sigqityile. Ivesi ekwiprogram ithi ingumbuzo odirectwe kuYesu. Phika, uyatsho. Ithini impendulo yakho? Zizinto ke zimbini endizawuzama ukuteketa ndisicacisa. Eyesithathu ngumbuzo kuwe, kodwa nothi umbuzo lo kuYesu. Ndifuna ukuthetha ngomgaqo wentlungu, the principle of pain. Okwesibini, ndinqwenela ukuthetha ngobudlelwane. Ubudlelwane obuthetha intsebenziswano. Intsebenziswano ekha ubudlelwane. Ndibe nombuzo kuwe, ndihlale phansi. Phika mfo, uyatsho. Ithini impendulo yakho? Yabona ke ithi umgaqo wentlungu, the principle of pain. Ithi hurting people hurt people and are easily hurt by them. Abantu abonzakeleyo bayabanzakalisa abanye abantu. Nabo abo bantu bayakhawuleza ukubakhubekisa. Siyabona kabe? Linda tata. Abantu abakhubekileyo bayakhawuleza ukukhubeka. Okay. Nabo bayakhawuleza ukukhunyekiswa abanye abantu. These are very educated people. Kakhulu bayiphethe umva nomphambili ezancwadi kuthiwa yiPentateuch. Yay. 5 scrolls. Abanye bathi Mosaic laws. Ezancwadi zinhlanu zikaMoses. Abanye babo bane-masters and PhDs kwezincwadi zinhlanu.
oothixo bambi ngaphandle kwabo. Kodwa namhlanje sibabona bephethe isihlalo. Yey. Ipasika le. Umhlaba lo bakuwo. Umhlaba wabo. Kodwa awubhilongi kubo. I-resources abanazo umhlaba ebekumela ngowabo. Umfanekiso we-currency esetshenziswa yeyomi inzalelwano yakwelinye ilizwe. Shine. Uthi usemzantsi kodwa i-currency yalapho inomugabe. Hating people, hate people. Akhubekela amadoda ayindala. Kuthathwa amandla kubo. Banikwa inkululekwane. Kuthiwa you can manage your own affairs kwireligion yenu. Enye nenye you escalate kurhulumente. Uyabona ke uba ingagqitywanga le nto bendizawucela ndithi lo ungumningelelo omkhulu makazichuze. Ndicela asuke apha because he has failed to uphold and defend the constitution kaThixo amkhonzayo. Therefore he is not fit for the position akuyo. Lesigqibo asithatha asisuke kuye. Yey. Ndiza nokungqina ke ngoku. Ipasika. Undiva. Asingxamanga tata. Nathi torhwana. Intoni leya? I-remote. I-remote. Abantu abangayiboni kakuhle. Niyaphoswa nina ningekho apha. I-remote. Yey. Yey. Hating people. Hate people. Kuba nikholelwa le nto nokungaya kwi-Old Testament usayibona. Uthi uThixo emtyumbile umntu wakhe. Akenza le nto uThixo athi makayenze. uThixo wathumela umuntu kuye wathi awuyenzanga le nto ndithi yenze suka ngoku. Waphathwa yi-depression. Wathunyelwa umuntu kwathiwa makamane yomculela. Wathekulelwa ngulo mntu kodwa wafuna kuYesu kuye. Ngoba hating people hate people. Bakhubekile abantu basemzantsi ngenxa ye-resources ezingapheleli kubo. Kwenzeka le nto i-operation Dudula sayibona ithatha umphefumulo womuntu ngoba abantu bonzakele. Phika uyatshona. Yey. Ngizawuhlala phansi. Asingxamanga tata. Ubudlelwane. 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 Ewe tata. Relationship means cooperation. When there's no cooperation, Abukho budla. iyafa i-relationship. Ndibona ubudlelwane bukayise nonyana obuhealthy. Ndiphinde ndibone kwalapha
ubudlelwane bukaYise nonyana obubhruke. uThixo uyise, unyana nguYesu. Omnye uyamthanda omnye. Atha anibanga uthando lwakhe lomnye esidlangalaleni. Athi lo in public kunyana wami oyintanda. Endikholisiweyo nguye. Mveli yena. Because apho kukho ubudlelwane kubakho intsebenziswano. Apho kukho intsebenziswano buyakhula ubudlelwane. I-5 minutes ndizawusho. Le ingekho healthy. Maniqale apha kule i-healthy. Uyabona? Noba izinto azihambi ngokohlobo ozibonelela ngalo. Kodwa uba udlelwane bakho noYise ustrong. Ikhona intsebenziswano phakathi kwakho noYise. Nantoni na nokwenzeka kuwe. Usazi nje utate yedwa uhamba kunye nami. Uqalisa umuntu athi even though I walk in the valley of the shadow of death. Ngihamba ngifulelwa thuthi lokufa. Ayikoyika bu. Bangandijikela ebendicinga basondele kum. Oh yes. Andiphike endazi. Andifake ibhozo omnye emqolo. Ngenxa yento acinga yinzuzo kuye. Kodwa andiguqi. Forward I go. Jesus. Ngoba uYise ndimthanda mna. Oh yes. Wangathi ucaphula kwamazwi kaShakespeare. But love is not love that alters when alteration finds. Uthando ayilula uthando oluthi kwafa kubuhlungu uthi uyajika. Jesus. Hamba nobuhlungu. Uthando is an ever fixed mark. Aliphumi uthando. Mandize kule relationship ingekho healthy. Relationship one-sided. Wedwa or WhatsApp. Okay. Abantu benza izinto kuba bejonge ukuzuza phambi. Kodwa they have no intention of contributing. Yes, Tata. Uthi seyisuswa esihlalweni endipele to remain esihlalweni in absentia. Akakho physically, but present kuba uphethe remote. Uphethe remote. Asosumborn, they're not here, but they are here. Yes. Operating from a distance. Hayi machaya. Asinqamanga Tata. Ngoba i-devil's advocate. Hayi machaya. Okuthilelwe ngamazwi. Ngubani ophethe remote yobakubo? Hey Tata. Ake ndiyozibuza endlini. Thina xa sonyula wena. Sifake esikalweni bekusiya. Bekunobhala, bekunongena. Who do you account to? Hey, moyo ingcwele. Where's your mandate coming from? So man. Ndandidlala cricket apha ebhuleni.
Enye ipasika nje. Njengona nidlala icricket nje. By the way, lo mbuzo, babuza umbuzo wemfundo wilapha kubo. Oh. Ngiyaya phaya. Aba bantu sine book of order thina. Bona bane book of Mishnah. Baphula imithetho yabo. Abayenze ngokunokwabo. Yaboneke ubudlelwano bungekho healthy. Abukho transparent. Izinto zabo zisekhusini. Yey. Tata. Umane isikhuzi. Lendlu kukuyo ayiyindlu usomthetho. Lesikuyo ayondlu usomthetho. Kodwa lonto ayinqandani into yokuba iprocess zingaqhubeleki. Oh. Kusebusuku amatyala lapha awaqokwa ngokuhlwa. Kodwa lonto ayinqande into yokuba ingawenzi umsebenzi. 70 members. Iqhoran ayidibani. Yey. Ukuze inhlanganiso ihlale kulindeleke abayi-23. They're not making the numbers, and yet the punch continues. Ngoba sesigqibo kugqityiwe. Ngitshela ngifuna ukuchitha ixesha lakho ngento egqityiweyo. Hey. I'm here to explain so that you know the intention behind. Abafarisi abayinxalenye yesenedri. Shame, they did not have any political ambition. Bayayiqonda i-economy yalapho. Ubuso, ibhekaphi, ihafu. But abaSadusi on the other hand, even though they few, bengabantu abambalwa, bacela i-Afrikaner. Or Johann Rupert. Hey, sisonga sami eso tata. White Pasol. Okay. Lonke la gege yase-Stellenbosch. When it comes to economy, Songa sethu eso tata. abantu kwizinto zabo. And they start to kwenza izinto eziphikisana nenkolo yabo. Inhliziyo yami ihlwili ligazi. Ngoba abantu benza lento ngabantu bakaThixo benzana omnye komnye. There's no outsider. Ilishwa lento yokuba abanye benza ukungazi ngoba uba ubudlelwane noThixo uphukile. Benza kuba ayikho insebenziswano phakathi kwabo noThixo wabo. Yenza lento babhedesha izihlalo zabo. Bathi ngoku bejongile bangaboni. Ndizawuhlika ke ngoku ndifake iwotshi yam xa uzophakama tata. Apho ndihlala khona ngexesha kucima umbane. Uyaphuma umeza. Ubheke emotweni. Athe ngikaphumela apha endlini. Uwistiki. Semoto yakhe. Wathi ngoba kumnyama pheli. Umeza waphuma wabheka phandle. Ngoba kwelicala li-opposite umbane ukhona. Umkapheli umbane ukhona opposite. Wafika ngasepalini umeza umbane. Waguqa phansi umeza. Wakhangela isitixo sakhe. Hayi njani. Hey. Ndiyazi ngikhuleyo. Shini. Meza intoni wabuqa ngamadolo esitratweni. Ndikhangela isitixo semoto. Meza mandincedise nami. Yho. Sikhangela isitixo semoto. Ya hotspot nawe tata. Semoto. Nokulithi thuba ngoku. Meza nokuba ususe apha ngesifoni. Khawuzama urecalla meza. Siwephi isitixo? Hayi, ufoka amathole. Isitixo siwe ngaphakathi endlini. Meza. Sakhangela kangaka. Kanti isitixo siwise endlini. Uthi umeza. Kaloku umeza wami apha ngaphandle uyakhala.
ngaphakathi. Kumnyama. Yey, tata. Ingxaki yethu maKristu, amaxesha amaninzi siceba izisombululo zeengxaki esikuzo, sinozifumana impendulo ngaphandle ngento esiyaziyo elapha phakathi. Yes. Bayayazi aba bantu nyani ilapha kubo, kodwa bakhetha ukuza komnye umntu. Kwathi ngoba noYesu lo uyaremote from a distance, uThixo ngeli xesha wakhofa umyuthi. Ngoba akhona amaxesha ngaphezulu yonke into iremote yakho elawula wena ingaphezulu. Amen. Jesus.